Kek. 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 Veikur. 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 Svín. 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 Brú. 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 Hjálp. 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 Verður. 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 Brauð. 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 Gelta. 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 Trepa. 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 Klæðast. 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 Veikur. Veikur. Svín. Svín. Brú. Brú. Hjálp. Hjálp. Verður. Verður. Brauð. Brauð. Gelta. Gelta. Drepa. Drepa. Klæðast. Klæðast. Lím. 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 Læsa. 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 Setja. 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 Vé. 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 Vé.
Skæri. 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 Niður. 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 Athuga. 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 Breyting. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Velja. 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 Lím. Lím. Læsa. Læsa. Setja. Setja. Vé. Vé. Skæri. Skæri. Niður. Niður. Athuga. Athuga. Breyting. Breyting. Á bak við. Á bak við. Velja. Velja. Maga. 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 Ita. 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 Hringja. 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 Íþróttir. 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 Máltíð. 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 Selja. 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 Takk. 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 Skilaboð. Skilaboð. Skilaboð.
Skilaboð. Brjálaður. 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 Bursta. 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 Maga. Maga. Ita. Ita. Hringja. Hringja. Íþróttir. Íþróttir. Máltíð. Máltíð. Selja. Selja. Takk. Takk. Skilaboð. Skilaboð. Brjálaður. Brjálaður. Bursta. Bursta. Kjúklingur. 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 Bjóða. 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 Á. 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 Út. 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 Draga. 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 Hlaupa. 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 Faðir. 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 Tá. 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 Frændi. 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 Tannlæknir. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Bjóða. Bjóða. Á. Á.
Út. Út. Draga. Draga. Hlaupa. Hlaupa. Faðir. Faðir. Tá. Tá. Frændi. Frændi. Tannlæknir. Tannlæknir. Björn. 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 Benda. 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 Læra. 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 Áður. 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 Ömmu. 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 Fótur. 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 Þvo. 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 Hrópa. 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 Vilt. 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 Eldhús. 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 Björn. Björn. Benda. Benda. Læra. Læra. Áður. Áður. Ömmu. Ömmu. Fótur. Fótur. Þvo. Þvo. Hrópa. Hrópa. Vilt. Vilt. Eldhús. Eldhús. Bera.
Perra. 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 Stígvél. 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 Húð. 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 Hrísgrjón. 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 Pils. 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 Hönd. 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 Önd. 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 Gott. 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 Líkami. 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 Perra. Perra. Stígvél. Stígvél. Húð. Húð. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Pils. Pils. Hönd. Hönd. Önd. Önd. Gott. Gott. Veit. Veit. Líkami. Líkami. Senta. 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 Tön. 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 Lexia. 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 Gult. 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 Gult.
Setja. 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 Blóð. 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 Móðir. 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 Rétt. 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 Fljótur. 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 Snúa. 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 Senda. Senda. Tönn. Tönn. Lexia. Lexia. Gult. Gult. Sitja. Sitja. Blóð. Blóð. Móðir. Móðir. Rétt. Rétt. Fljótur. Fljótur. Snúa. Snúa. Höfrungur. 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 Bein. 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 Örn. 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 Spyrja. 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 Fast. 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 Flutrika. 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 Kennari. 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 Skjaldbaka. Skjaldbaka. Skjaldbaka.
Skjaldbaka. Stort. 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 Thans. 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 Höfrungur. Höfrungur. Bein. Bein. Örn. Örn. Spyrja. Spyrja. Fest. Fest. Flugdreka. Flugdreka. Kennari. Kennari. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Stort. Stort. Þans. Þans. Hestur. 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 Föt. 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 Litur. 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 Ótti. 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 Nef. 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 Fein. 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 Sulta. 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 Pennaveski. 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 Gaffall. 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 Fiskur. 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 Hestur. Hestur. Föt. Föt. Litur. Litur.
Ótti. Ótti. Nef. Nef. Fein. Fein. Sulta. Sulta. Pennaveski. Pennaveski. Gaffall. Gaffall. Fiskur. Fiskur. Brjóta. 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 Hvíld. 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 Afsökun. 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 Blæs. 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 Köttur. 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 Dapur. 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 Eftir. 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 Bros. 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 Grænmeti. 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 Von. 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 Brjóta. Brjóta. Hvíld. Hvíld. Afsökun. Afsökun. Blæs. Blæs. Köttur. Köttur. Dapur. Dapur. Eftir. Eftir. Bros. Bros. Grænmeti. Grænmeti. Von. Von. Segja.
Seja. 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 Vulva. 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 Stol. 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 Illa. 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 Atkvæði. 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 Próf. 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 Fara. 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 Meir. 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 Segðu. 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 Tala. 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 Segja. Segja. Vöðva. Vöðva. Stól. Stól. Illa. Illa. Atkvæði. Atkvæði. Próf. Próf. Fara. Fara. Meir. Meir. Segðu. Segðu. Tala. Tala. Hundur. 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 Black. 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 Kenna. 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 Ein. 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 Ein.
Era. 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 Hár. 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 Stór. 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 Steikja. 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 Finna. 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 Kaupa. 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 Hundur. Hundur. Plak. Plak. Kenna. Kenna. Ein. Ein. Era. Era. Hár. Hár. Stór. Stór. Steikja. Steikja. Finna. Finna. Kaupa. Kaupa. Fiðrildi. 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 Hetja. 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 Klientur. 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 Tvöl. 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 Hugsa. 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 Skrifborð. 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 Synda. Synda. Synda.
Synda. Skófur. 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 Yfirmaður. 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 Fiðrildi. Fiðrildi. Hetja. Hetja. Klíantur. Klíantur. Tvöl. Tvöl. Hugsa. Hugsa. Dýr. Dýr. Skrifborð. Skrifborð. Synda. Synda. Skófur. Skófur. Yfirmaður. Yfirmaður. Yfir. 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 Slæmt. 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 Högg. Högg. Blása. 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 Nommi. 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 Äpple. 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 Dyrst. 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 Stöðva. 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 Lána. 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 Falla. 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 Yfir. Yfir. Slæmt. Slæmt. Högg.
Blása. Blása. Nammi. Nammi. Äppli. Äppli. Dyrst. Dyrst. Stöðva. Stöðva. Lána. Lána. Falla. Falla. Dalur. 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 Fyrirgefðu. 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 Ert. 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 Telja. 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 Kanina. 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 Vinnur. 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 Auðvelt. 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 Njóta. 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 Frænka. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Dalur. Dalur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Ert. Ert. Telja. Telja. Kanína. Kanína. Vinnur. Vinnur. Auðvelt. Auðvelt. Njóta. Njóta. Frænka. Frænka. Eins og. Eins og. Fylla.
Fylla. Fylla. Fylla. Falleg. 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 Taka. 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 Olboa. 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 Umferð. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Gamall. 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 Armur. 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 Skál. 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 Snákur. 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 Fylla. Fylla. Falleg. Falleg. Taka. Taka. Olboa. Olboa. Umferð. Umferð. Horfa á. Horfa á. Gamall. Gamall. Armur. Armur. Skál. Skál. Snákur. Snákur. Hugrekkur. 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 Ferðast. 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 Heimsækja. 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 Gleði. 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 Gleði.
Leon. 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 Áætlun. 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 Strönd. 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 Ódýr. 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 Saman. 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 Standa. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Ferðast. Ferðast. Heimsækja. Heimsækja. Gleði. Gleði. Ljón. Ljón. Áætlun. Áætlun. Strönd. Strönd. Ódýr. Ódýr. Saman. Saman. Standa. Standa. Andlit. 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 Skór. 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 Vaxa. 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 Tilstaðar. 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 Lítill. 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 Kæra. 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 Draumur. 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 Elskan. Elskan. Elskan.
Elskan. Stutt. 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 Foreldrar. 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 Andlit. Andlit. Skór. Skór. Vaxa. Vaxa. Tilstaðar. Tilstaðar. Lítill. Lítill. Keyra. Keyra. Draumur. Draumur. Elskan. Elskan. Stutt. Stutt. Foreldrar. Foreldrar. Höggva. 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 Ganga. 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 Nota. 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 Grár. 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 Teikna. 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 Hattur. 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 Neðst. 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 Lifa. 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 Lifandi. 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 Frábært. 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 Höggva. Höggva. Ganga. Ganga. Nota. Nota.
Grár. Grár. Teikna. Teikna. Hattur. Hattur. Neðst. Neðst. Lifa. Lifa. Lifandi. Lifandi. Frábært. Frábært. Taska. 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 Skera. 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 Mála. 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 Erfitt. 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 Skilja. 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 Í. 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 Ungur. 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 Hlusta. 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 Með. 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 Sína. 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 Taska. Taska. Skera. Skera. Mála. Mála. Erfitt. Erfitt. Skilja. Skilja. Í. Í. Ungur. Ungur. Hlusta. Hlusta. Með. Með. Sína. Sína. Stolt.
Stolt. Stolt. Stolt. Reiðhjól. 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 Hoppa. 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 Verksmiðju. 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 Þörf. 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 Turn. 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 Morgunmat. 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 Buxur. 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 Kennslustofunni. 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 Mynd. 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 Stolt. Stolt. Reiðhjól. Reiðhjól. Hoppa. Hoppa. Verksmiðju. Verksmiðju. Þörf. Þörf. Turn. Turn. Morgunmat. Morgunmat. Buxur. Buxur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Mynd. Mynd. Brjósti. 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 Svangur. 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 Hægur. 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 Borga. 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 Borga.
Stemma. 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 Dyrnar. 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 Sigur. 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 Pepar. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Klára. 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 Brjósti. Brjósti. Svangur. Svangur. Hægur. Hægur. Borga. Borga. Stemma. Stemma. Dyrnar. Dyrnar. Sigur. Sigur. Pepar. Pepar. Fara framhjá. Fara framhjá. Klára. Klára. Langt. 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 Kvöldmatur. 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 Örlög. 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 Manna. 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 Stigi. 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 Giftast. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Sofa. Sofa. Sofa.
Sofa. Fluga. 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 Ást. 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 Langt. Langt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Örlög. Örlög. Manna. Manna. Stigi. Stigi. Giftast. Giftast. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Sofa. Sofa. Fluga. Fluga. Ást. Ást. Póstur. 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 Geitur. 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 Deia. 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 Escreva. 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 Fau. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Brút. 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 Kalt. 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 Matur. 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 Rakvél. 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 Póstur. Póstur. Geitur. Geitur. Deyja. Deyja.
Skrifa. Skrifa. Fá. Fá. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Brútt. Brútt. Kalt. Kalt. Matur. Matur. Rakvél. Rakvél. Hringur. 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 Sætur. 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 Þumalfingur. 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 Sterkur. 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 Fátækur. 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 Mús. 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 Flugvél. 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 Froskur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Fullur. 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 Hringur. Hringur. Sætur. Sætur. Þumalfingur. Þumalfingur. Sterkur. Sterkur. Fátækur. Fátækur. Mús. Mús. Flugvél. Flugvél. Froskur. Froskur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Fullur. Fullur. Vatn.
Vatn. Vatn. Vatn. Hafa. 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 Reykur. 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 Aftur. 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 Fylgja. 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 Mynd. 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 Læknir. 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 Sokkar. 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 Grípa. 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 Þykkt. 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 Vatn. Vatn. Hafa. Hafa. Reykur. Reykur. Aftur. Aftur. Fylgja. Fylgja. Mynd. Mynd. Læknir. Læknir. Sokkar. Sokkar. Grípa. Grípa. Þykkt. Þykkt. Sjá. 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 Mjólk. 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 Halda. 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 Elda. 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 Elda.
Hreinsa. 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 Blautur. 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 Hádegismatur. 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 Stóraðir. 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 Refur. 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 Hreint. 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 Sjá. Mjólk. Mjólk. Halda. Halda. Elda. Elda. Hreinsa. Hreinsa. Blautur. Blautur. Hádegismatur. Hádegismatur. Stóraðir. Stóraðir. Refur. Refur. Hreint. Hreint. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Bitur. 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 Biðja. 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 Sykur. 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 Mikið. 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 Skáldsaga. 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 Strokleður. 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 Bók. Bók. Bók.
Bók. Reyna. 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 Þunnt. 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 Skipta um. Skipta um. Betur. Betur. Byðja. Byðja. Sykur. Sykur. Mikið. Mikið. Skáldsaga. Skáldsaga. Strokleður. Strokleður. Bók. Bók. Reyna. Reyna. Þunnt. Þunnt. Bíttu. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Fótbolta. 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 Nautakjöt. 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 Sjóða. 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 Grætt. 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 Dýragarðinum. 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 Klukka. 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 Samloka. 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 Kaldur. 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 Bíttu. Bíttu. Reyðu fé. Reyðu fé. Fótbolta. Fótbolta.
Nautakjöt. Nautakjöt. Sjóða. Sjóða. Grætt. Grætt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Klukka. Klukka. Samloka. Samloka. Kaldur. Kaldur. Blár. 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 Borða. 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 Skyrtu. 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 Lof. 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 Diskur. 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 Fjölskylda. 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 Nú. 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 Gráta. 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 Höfðingja. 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 Fingur. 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 Blár. Blár. Borða. Borða. Skyrtu. Skyrtu. Lof. Lof. Diskur. Diskur. Fjölskylda. Fjölskylda. Nú. Nú. Gráta. Gráta. Höfðingja. Höfðingja. Fingur. Fingur. Reiður.
Reiður. Reiður. Reiður. Hratt. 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 Villtur. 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 Þurrt. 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 Hníf. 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 Ungfrú. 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 Ljúga. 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 Veður. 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 Jakka. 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 Háls. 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 Reiður. Reiður. Hratt. Hratt. Villtur. Villtur. Þurrt. Þurrt. Hníf. Hníf. Ungfrú. Ungfrú. Ljúga. Ljúga. Veður. Veður. Jakka. Jakka. Háls. Háls. Munni. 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 Fangelsi. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring.
Mark. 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 Hata. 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 Stjóri. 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 Glóm. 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 Öga. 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 Krít. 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 Munni. Munni. Fangelsi. Fangelsi. Líta út. Líta út. Í kring. Í kring. Mark. Mark. Hata. Hata. Stjóri. Stjóri. Glóm. Glóm. Öga. Öga. Krít. Krít. Veiði. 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 Drykkur. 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 Kartöflu. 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 Minnisbók. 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 Syngja. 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 Súr. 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 Baka. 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 Kýr. Kýr. Kýr.
Kýr. Starf. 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 Pinta. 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 Veiði. Veiði. Drykkur. Drykkur. Kartöflu. Kartöflu. Minnisbók. Minnisbók. Syngja. Syngja. Súr. Súr. Baka. Baka. Kýr. Kýr. Starf. Starf. Binda. Binda. Svaraðu. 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 Mjög. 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 Fjólublátt. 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 Áhyggjur. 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 Leika. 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 Hætt. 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 Lesa. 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 Dóttir. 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 Sonur. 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 Skref. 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 Svaraðu. Svaraðu. Mjög. Mjög. Fjólublátt. Fjólublátt.
Áhyggjur. Áhyggjur. Leika. Leika. Hætt. Hætt. Lesa. Lesa. Dóttir. Dóttir. Sonur. Sonur. Skref. Skref. Kvenkyns. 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 Garður. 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 Lágt. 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 Öxl. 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 Pólu. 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 Lögreglumaður. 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 Ljótt. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hlátur. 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 Rannsók. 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 Kvenkyns. Kvenkyns. Garður. Garður. Lágt. Lágt. Öxl. Öxl. Pólu. Pólu. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Ljótt. Ljótt. Aftur á bak. Aftur á bak. Hlátur. Hlátur. Rannsókn. Rannsókn. Teningar.
Teningar. Teningar. Teningar. Gera. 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 Óhreint. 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 Par. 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 Koma. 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 Fíl. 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 Sprengju. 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 Sapna. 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 Para. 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 Height. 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 Teningar. Teningar. Gera. Gera. Óhreint. Óhreint. Par. Par. Koma. Koma. Fíl. Fíl. Sprengju. Sprengju. Safna. Safna. Para. Para. Hæð. Hæð. Bæði. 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 Svínakjöt. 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 Svartur. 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 Gefa. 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 Gefa.
Leyndarmál. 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 Skýjað. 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 Flytja. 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 Þyrstur. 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 Minni. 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 Fjarverandi. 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 Bæði. Bæði. Svínakjöt. Svínakjöt. Svartur. Svartur. Gefa. Gefa. Leyndarmál. Leyndarmál. Skýjað. Skýjað. Flytja. Flytja. Þyrstur. Þyrstur. Minni. Minni. Fjarverandi. Fjarverandi.